Non, e na ba ke ni mo ko ni be. Abin ba be to be kan ina ka sige fo la asiya be na ka sige ke la fa nta do be to mbara 30 minutes tin do na. Sindla di. Mo ana mo le wono. C'est vrai. Sindla fa ngadi ana ko ma sindla fifi nara. Ouais, mais tu sais, tout un rendez-vous là. Ah ouais, tanga di ma ba ma sono. Ah? D'accord, merci Mba. Eh ouais. Ah, silla. Ifo nga ba kono fi meta mfa. Eh, kono fi ba kono mane. Hali ni kono fi ba meta a kono di madina nanna. Hali ni kono fi beta la mane no mafurku ka. Na di madina ke kamina. Shinda. Pe woto fi, ma woto fi. Woto de baraka por men mbore tar na fa ga tan woto lif back. Me woto fangi na na mina vogu me. Ana ga so ma dis. Ayira. Ha, amma sare tan falak mbedi. Men ta nan maga me na maga ma fara nan be. An nu woto to na kan na fa manga fa an ga fala de. Na fa na be na ta na fa be na ta woni ko wonda ngama na le mo salam prima. Muta mulanga prima. Wala no tan patina de. Awa yesu se mun anara. Tina? En keli dangi walde. 14h45 woni fe mo ba mi tongo to ko on sa ke mo. Parce que han so tina programme de famille woni nge na mo. Won sa mato. Awai. Sante mo hali ana ka finde woto fa ni la. Ni sigama. Ko be kan mango na re kere. Awai. Awai. On va on va woro procédure. Aida, Ama ba ke kisafe. Amba fama isa mi to ma. Ko ma yelanga. Pe aida mo ya tori. Fa yema dem. Ma ndi lift back na ngala na sila ba no bolo ndembe a pot fama to. Amba. Fo ngana. Ah, ma chauffeur na. Chauffeur. Ça va? Ça va. Nto silla fe fa lebe logo na ge. Wen yo mulimu wen ko bi na sonyira. Ntan silla kolo. Ina fa lebe silla ko na kula fanyira. Kame koro ko ina ra nga fa lebe. Aha, ma ni na ba dangi. I turi nan to ka lugo te. Ma chérie. Ko na kan fa me be fa. I ka kata i ka sabu mo. Aka bo fe fa radio. Ala ya no son furi. Kono ka bo ki soto licence na na na. Ba woto akana mane. Ata fira. Ina kolo ma chérie. Et puis encore i ka méfier. I méfier mais de plus. Ya kolo i grand ye kolo. Surtout yan silla. Silla ka i to wonu kame c'est fini. Ina to mu fe ko insona fala bar abar sobo no mirindira. Ina na ka ta ka sobo no mirindira. Nta ma fala me ka bilera ka me ko hure fokora. Kona e bili stopper. E ka ba fa fe ko ni. E ka ko lu intact. Sila keren ngal fana so ma to mixi birama intérêt nan fo ra. Ça, c'est vrai. Xay bara xame soto naxan no ma findindira ba de be i xa don xe luna na fo xame ni xinaki. Tan non dina. Nana fi ko conseil ba logo logo mongam ne koy a fala xa stopper a xa lu a koy. Na fara da kuya da be ni parce que la mo ina be asin na gara gara de ya ko sin tamuna petit to fere na goro to fere na fara na be na logo i conseil na ga fere ma ka na logo mono sila na balu ko ana way na fala mbe ata mo ma ko ma le dimi ka kombi. Ntando nana fala mebe. Ata na to mba rendi ila ma. Alors surprise na ba Vraiment. On bara weekend na basi soto. Ça, c'est Ma vrai. chérie. Mba rendi eh wa ngalo ka mo ko fe na wo mo ma ila ma ta fa mo ko fe na sa kui. Ako ma chérie, mun wule falde n copine intime copine nen ne la be no wule falde be halin sa fala gbete be won Ça, ta c'est mo vrai. ko borra. Awanta nga siga. Awa ide. Ana fa ngambi ya kos. Awa ko ma chérie. Atala. Ita iti la re. Amema. Nye. Awa Nye. Awa. Awa tine mo me nye de pe jam fami fo. Awa, ni Ila ga gumbe. Awa. E wota ndi fala ma di sin la be be wota ndukule mundu na yi woto ku ha ndukule mundu na yi woto ko woto ro ki capital ka ala wona buru ngine amma woto mo te ba woto na sa de ma ya kosi ha. Kuna ma die die di woto ne na sa fait même pas un mois ba woto na sa de ma ko me woto na ka fe ko so bon dia fe ko ya to woto ra. Awa diɛ. Madame ko ne ka ko la dugule mun di ki. Afala chauffeur na kan da ba na mufa itan hadiya ka woto golin ka ne bansa. A gole ngane gbansa a gole ka kina ka kinta ni gole na kigo ha nta ni gole na kigo a gole ka kina ka na ki ha wani wanya capital ka la wona buri ngina nkui ha ka we nga mai woto ka boko bene we nga ma saret ne ki ha ata gole ngane ka mo tole yo ko mo fifa ka ma ba wona ka ni na ya kosi e pente ba ta to ko me lo programa amule ba fifa ma ba woto ko de kamara kana fala ko be o ma woto to ko ay te be ka mbuza fifa ka ma fa na kina o ma ha na ki ngala fala ko be ya kosi o ma woto ma ngala fala ko be. Madame ifanga die. Madame ye. Diɛ. Ginun fa kyane ga ki madame fi hadiya. Koyi diɛ. O da ngo bara kɛlɛ ka ngo so yala. Biya ala no annabe. Era kele ga mane, era kele ga mane ba ko na kirka an se faita bore ida tan kam ka ta na ka fe ko sombonde ma boya musama. Mo ko san bondi ama me fekere. Alo, mo ne kolon ne. Ko mo mboro kolon to mo mboro kolon tina ala na da girga wonka ya accident mo de ga ba. Yandi die. Mo ga ka ko ma awo ma matin ga telefone ma ga ma ga fa ga moto o mo moto kana la ga ma ga fa ya kos me wona buze be ha ga telefone ma. Aba sa telefone ya ala me ma ga fa. Mama yayi na hanna ba. Ah. Idan ga ga wanda soje na fatire ya ko si. Muna wasa ga daga yeglo wombirin ya wadi kene ba wombirin na. Muna wasa ga so ngi. Awaye awa ba bar su ga telefone da ha ga mema in ba ga su ga telefone ka. Awa. Ka telefone ma ga mema ala ko afa nga fa fe na ga nga yayi ba go sai ka. Awa iri. Ba nu na ga ka woto mu ko mu fa ko digital na ba mai ka ba nu ga kan tuni ne. Ba telefone ma ga me na fa fe e ya siga min de. Sila. Ouais. Ya kin ma woto ra tati man denan fa buku buku abo soti de alo ko ta gina iya nyi kare ra ma woto to e ma ibara to ya kin menira. Ni wo muna. E yala mana wo yo. An nana fala ke be nana fala ke be na ka ta de na fe ya la ma fu de be fe kan woto ma. Kira kira kana. Ama. To woto e bor di ko mais problème mun ane, problème mun ane. Bitan na kele kana. Ani woto ginde. Famma toli e nana yala ana kan baga i wala man da woto ma ha. Ana kan ina. I wala man da woto ma ana min de. Ana bangai. Wo wayamba wo wala ma wo alo wala mula capital ka i woto ra gibe mi no mi ka ko ra kala de. Abe woni. Ya yo mun ai tan ya la mana kele na be wona gina na ga na na min de. Fama. Ha. Ya telefon de. Eh na gulun fade. Sinna ya sinna. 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 Woto na kan kana tangi ne na yana na woto ku yana ina ga me wa me ra woto. Sille ta nai ka tangi ne na yake. Maga mena ke yana masila ina yi woto saraka me maga mena yi woto saraka ta yi woto saraka me sille ta nai ke ina gine na yi woto kana. Silla ne tana mai a tana ke a tan gine ne ke ye na ra ima ta na tire ke. Nto ko yanga be ma fatini de ko la sona silla tana tire ke. Silla. Silla. Silla na tana tire ye ke. Ko silla ko fe tana be silla. Silla. Mais silla ye na. Ah, Tagou! Sila te kono wona son ko ina hey na i voiture de position to. E bara me bon himo mini te ga na ki ali ni woto ne ne na woto ko ya fin de ki mba to ko ya ti mba ya ta ko eh tamuno ma fende ter de wona wotana ngbe nde di kise non da kono kiti man na da bon, ça va alors, c'est yo wo ye la wo na matin style yan kai ta de to ma da mu fa. C'est ça, parce que non de routière mo ko de be ko mon de dinga men abo fin de ma fin na ka se na fin de ma kaya na ma. Yo. Bon, eh madanji taxi chauffeur la. Abore ne ibore. Bon alors, problème ko tambara lona. Hein? Problème maki bara ni bara fi. Ka taxi tongo, mo basi. Bara. Mais silla ta basika pe. Wo ça va, wo to tongo wosiga. Baki ba nga sinna fo. Ama kula museni ya baki. Sono ina fa ko woto makele kina mona muso dena da ba woto kan de fala ne mona ma ko woto kan ma dede. Eh ina na ba ma. Ah. Siga banki. Silla na den ki an yanga bara fan kama ni bara fan kama fe. Ima kolon idun na kai na accident naki gine na kada gine naki na fora din kira naki. Bon, alors, faut bien la déposer dans le Lima, Safi. Safi. Na. Faut bien la déposer dans le Ba auto ga ni ko service, na sai mu mu ga sai ku. Hein? D'accord. Silla. Pedi ko de. Ah, alors dit. Alo di ina hanna ba kai ke tamwi kolon ku yeta da. Ino man tan fa yati yang fade won tan maboriya Kenya ma halin to finde ya chauffeur be finde patron na maboriya na na. Ita no maso de finde amana yi moli ntan ma ko. Ntan ma mi sino ko tan moli. Ouais, mais dis donc. Moki kota kio ko fi to sangira ke sara. Itambara findi sende tunna. Ne mo se fara ba mu. Ina da kina annaba ma ya ma kulun kan fa muna ma kulun da ko na kulun taran na ita transfer su yi transfer ne ta sai wuya kala ba fi amun kenan fi yitan temun de ala yi masen ko be mu la ti kira mo de ya ko matem temu dun lan ka nuwa ma wan to ka ka ya wan ya ti idon ne mara to ya ti abi kaburiya fi kai hidin na ko ma be woni tan kaburiya fi an ta ma be kan ne ta yi ta ka awa mama yendi ai la ka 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 fi ka ka ida fi se wali abu ta ne mo mu no ma na ni na ko so ni lu yi ta ne ta ma to ka ki ma ni ra ibar fi ya ya ila ibar ka ki be be ma sen da to na fi ta ibar ngi ta ibar boye gi. Mais ça va. Ma problème nan ne problème familial nde nan ne. Ndan be mu na ta Wonde fan mais ira problème nde na muno ma so de ne fan be nde na ina ma sa ko ha moli ndira. E fa fala ma kina ga na kama ne ga na lo fan ko rumbe na lo dina. Nta na maginara. Bon, ino ma fala ka mo conseil fi mamma. Mais na ga imposer ma no ko runya borai. An mu lan kai huru ni hurun madanginar. No muno ma dandi. Kawon sa balanka fanki na ma kanta yat na flan kafu ya kamara amidin hamma sen tambaye ki lan kai hurun dangira. Ma iwal ki mu fon in yara ki mu fon. Kai wal mai ki ne kai mo ki min kala fi mula an ka klim na kan na tu ki na mu fin fitir walira am wal mai mo. Ina kan ne ma im gono mama yeli to. Bole ni na bien sûr wonta na fi girma so. Kono mo tan tan mo bo to fa ma se. In tamam de wata fi girma so. Ina kulon mamma duvar na ba ma ne. Ka lamma lan ka mulamma. Fa ta bara ne ki an furun sai mu ka vi idan bi vi nan itan na ita vi privé mulan ga so na fi. Awaye. Wombara lan nama. Ika khile nan to fambara d'accord won lan ka ma kono ni yabi. En tout cas ida kan na ba fe ki alha wala alha wala malan ma mayil tan fi wala ko mutima. Ah mais ça va. Imu le ka kunzi imu le ka rabi imu lan ibara gbegbe na kun tare gina je. Ma ki daga ne ki mangale nan kana fi. Non. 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 C'est kan na ba ka folo kon tanam ma. Non silla. Hein? Mo folo kon tanga ma ça va. Bonga l'air bala li santi wadde. D'accord, ni yabna. Ça va, Assiatou? Ça va? Ah oui. Ça va? Personnel mun fa. Le personnel n'a pas venu d'abord. Mbara fa. E ka tɛgɛrɛ banba bɛ na mun ma yala n ka permission dun ma yanni. Pourquoi tu dis? N b'a permission dun de. Tu prends des permissions, tu n'as pas, tu es malade. Chaque fois où tu vas là, vous êtes malade. Chaque fois vous êtes malade. N'importe quelle heure vous êtes venu, tu es malade. Je ne comprends pas, hein. C'est vrai. Yahuwa. Le service, c'est pas comme ça. Yahuwa. Qu'est-ce qu'il y a? Ni mu da ka fara da Concerne. Ça me concerne. Ah bon. A bara fale be am yelanga khayra nundu ko me personnel no fa ba. Quand tu écris sur moi là, tu vas regretter quoi? Ndin tan lu ita il faut to ko fi nan twara ina fa be il faut to ko fi nan twara ima badan ga me na kay. Mais oui, parce que je suis au service de bureau. Je t'ai écrit en français, je parle en français encore. C'est vrai. Bore yundu ko me mo khayra ba ba kay tan be directeur. Tu n'as pas donné de commission. Awa juna personnel na fa khayra ba. Mais accepte, reste tranquille. Moi, je suis tranquille. Tu n'es pas tranquille, hein? Je connais depuis le service là, tu es contre moi. Eh. Il faut que tu te méfies, hein? Et ma machine, quand elle me. C'est moi qui te garde ton machine. Je m'en fous. Et d'ailleurs, il y a rien d'entendu. Alors? Aluna. Mais c'est ça m'a rendu. Tu pas moi ton gardien. Bon, moi qui te gardien, hein? Pas ça. Ah, Walou, il faut te refaire un toit. Fanyi kelen so de ira nun tan nagi han camion gafa an ko na lo ta ko ne ti. Afindi camion na, afindi bateau na, afindi avion na, na ga ta wal bo de mbar dia na mo no ko in tungo bo de ya na ma. Ouais, c'est ça. Wo mo ki wo ma kan dia wo fi so ki hatwila na kini in heri seto in ninga ni tanta. An araba na kira. Araba na je na ma sen ko ne bara falan bena ne bena na ni ya anta mulanga suwe ka di fefe de kirna ka fefe finde ka famille biela. Donc ka sa limule ka fefe ya so na kan le ka fe ya ma na tumbel na na wala itan ka bori amar dia ma ba de ka wolo ya ma lu ka fa ka di yo ka ke ma so fu itan ba dia te mo sini fe na ne ka ko ntan nsi bin na ya ma ko la ka ya ma ya fin sir wali ya ma ya bana da bai wala nan kai fin digi fin sir wali nan i mu fe ko ko i me wala fa ko la be ndiya ga fe kam bir na la ke na zai ba me sa ko ma mai ni ka fe na ibara bebe kun tiara na fara ne do to ku ya nan ima to ku ne nyo ka mai ka tun de sto na wo le temu ndi ka la san na di temu ndi ira tu fara temu fin ndi ki me kere na honna tu na ham fe ko ko mo na ham fin to wala ko ti me kere amula intina na amene ma mai ni sabar di ne dia di na ham bar tore ra han ibara min nara in fo fi ni nara ifi ya ba mi be na ham mu ko ko na tan c'est la mo de na ma ibe fe fe de kere. Ouais, mais kera an bore ni me wa ki no to aba to na men to ro ki ga ma fe na fe na fe ne atore nde ko ma ala atore nde ke ma ba ke me na ma se mo de na fa. Kawai ana fa mu kai ma hakki to de. Ye na ne na e ka woto sabi na ki ka bete pago lum ka fa. Ko e mara ne ke. Na men na ta mu fela ka ya. Mu fila ka fu ya ba ya. Fe fe de ga ya ko. Fi so le na na ma ya mi tumbu. Fe mu ma ka wa no. Keta ke la fa. Keta. Lete. Keta. Oui. Écoute. Sabi na. Sabi tongo. Na woto tongo. Na to ma ko mu du. Nda mo me ka ka mo ya. E me ra ba la ma se ba mu le ka. Fe fe de ga ya. Allah nge nga me ka bore ya na to ma. Horonu no ma me ka bore ya Allah nge nga me. Kono to mo no me ka bore ya. Ayo. Parce que wanda na fa ka tora wombora. Allah bara herin dira fa. Seti kiramma. Nda mo me ka bore ya ra itemu. Que ça soit quoi ou quoi mu me mara. Ina kan masenga mbe akono to to wala mandala ye ga menge na manga membore ne na ina den na re ifa no ma do de na tina lokin de kweta mun no ma ifa na dembe ita na no ma ifa na dembe hamma mura bange ma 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 tutu ko sabari mba de boybe sabi to ga wa mba de boybe tantanji no ma lokin ni sotore. Marasa di to ina fala na kina tambirin lan kama siyan kai aw mabore ya temunde emu bilen ka ko kono gine bin yese na hal ba mama yediya awa amane manga ya kan bin yese to aka fala bo morna to so fin yi ni bin yese ira sa kina to ngoma nan ma yage kumbe hali ko ta be bora ka ala bari tun ya tira ala bara ma siyan kai bin ya na bin ya kun ti gidan ya mai wo mabore ya wa no firi kun ya mo na to no kalde na da ba wo firi nan be bore ya na kana mun ko na wolu ya mama na bin ya na kun ti gidan na ta kana ki nuwa mo ne ko i fan ka ta la kira na mamma i kai ha gine bin ya i ka su am da la su kana amana a dai su kana de ko ta ba na ko na ta wulan fo ma se da me mbare wi me mbare jala ma c'est-à-dire wala kina ga idi magi nun na hambir mala abi wala ki magi yo mutan tam ma fe mu kana magi yo yi magi yo ti ya de fe mu kana mai kono idi mane na musu tama magi yi wala mbore ni na me ko ma tan me na kan kana ma mbara me muno ma se se beta fara de be wala ki na no ma fara de me mbare wi me no ma na fara de nya. Oye. Oye, sí. Keta. Kasi kasi de. Ya wa me ga me ga bombo bi. Tutto sei na woto bi. Yo dan to ne. Tutto enu kili. Isi kama ne. Atama ma ye fo. Parce que a fara ne no atena mmayra. Isi kama ne temu. Isa tongo isa matina. Nya. Ita sanna wa ma. Tufa ifa le anni me membe ba woli ndele wo ya ye. No ma be san be blange hefa. Nya. Merci. Allez. Isi aga na ngane. Ana be. Abara ga kuriye ba fa. Isi aga. Ma ben turena. Ma ben turena. Fa fa. E ba ga na ke di bombo ne. Iyo mbara ga bombo. Na su don waro. Mbara ga bi na. Bon. E kiri. Ah. Mbore da samba no. E kana fa bombo asa bor fa yin ke abi mala na te ma su isi aga. A ka siɲɛ a fa arabe. Awa. Tana yo mama. Ina bore fe yigo. Makoto. Ah, anu mama sa na fira ah. Tana yo mema. Eh, awara me to ko. Ebi na. Rampe. Ah, herbe. Aha. No. Ah. Wande ba herbe. Aha. Sila na nga so ya dépense. Ah, ya. Bambita inu wali. Ala ga ara tanga. Ala ga sa fanyi bira ma wali. Ala ga wura tanganya. Ala ga wadi balu. Awa nga sigadi. Nga ngira bure nan tiba. Nyande du ba ku ya kirin. Aha. Awa ga bumbe. Awa. Wali nya. Eh, awa mbita ni. Ala ma dépense. Ala ma dépense. Mama Eli, minin me ba? Na. Mali. Ma fa. Rampe. No. Ah. Salam sai. Ah, sila no. Aha. Yo. Ma ife. Tana yo me ma. Nkel te mu ina do. Ba ko si ne ne siga ma yi ke fa be. Ade. Wanda nan tin na kalama. Ayyo. Rampe. Eh. Salam eh. Aha. Ah, mɔgɔ mun mɔgɔ n bɛ yan. Aha. Yo mi ma kwai. Ala. Aha. Ko ka me. Kame. Anin don te na bi. Iyo. An don yin ko. Ana golende. Wala sila. Chibe na yin mo. Na to yidi kare bin bar do. Asa condition bi. Mo ma ka ba ni. Ala gbe sa tin tan muso. Ha? Muso don ma tan gbe gbe. Oh, ni wai don hade ko. Ita muso don ma. Yi sube na yin special wa hafira. Ko ga itan gunda o mai do won girma na nya hira. Ma do ne ya san fambe. An kuma ni wala wai tan don man. Da an sube na yin. A special na yi. Ni ta special na su be nan yin ga yin ko. Ko. Yo, ma bri na kike ta. Wata fori. Mo ge na yi. Na mo yo tanta. Ala ali mo wai. Bi? Eno special na yi. Ni mo to ka bi ma de do me ko ni ko tan mo special ya na yi di. Yi tan yi ko wa bi. Ayawo. Wallahi. Ade an ta Awo fala. ke gbe fanzo. Aya Mo ta fala rebe. Ma wali ken dadi mo linde ne min ya ko sin nan sa ga yi. Ki bi libi. Imu na to sin ne. Ah, mun na ta. Ma wali ali gine mu faga bore inde na tan sai ga bora dangi matu ma me da ga fare ga ma. Yo. Alo. Wala wata yan mun muna anti ne bara yi mo ni to. Yi gu tan ngo le gu ke ma. Ni nan tan yere bengi ko ni nan sar man da ga tan yi. Kuma to wai. Tanai. Mbadi? Ma ya ne mana ngasa yi ma sai shi ne ba. E ba nga yi mo li na ba yi mo. Bora yo ma ke na yi. Mo wala won ko ngai sen tiga sen si ne yinge. Yo. Ya kan ni se ga bora ko e kan ne de ge da fa. Yo. Aya won de ken dadi da gara. Yo, bari ya sa. Aba ka min de yan mo wani. Kuma kwari. Yi wande ya mo ko ita ya mo ye na mo fa ba ko. Shi me won ma wi na kin ya kwari. So la. Ngo so la. Ngo la. Le tu na tu la kana. Mama yeli. Naam. Ita radi barka mana. Mama, musa ya. Mama na wadi, ita ni mulu wa be ku. Bade no, ka be ku do mu. Wallahi. Ya de go, ba de ma no bore. Kana yo me mande sana be de bore. Ba. Nala. Nala. Awa. Ba nda andra. Awa. Ye ba na so sin na. Bon d'accord. Ba. Ne ba ya da kirare. Ko ita ibe ba di do man be ya ndo. Awa. Ba mama da ngai ma. Eh ko na na ke mo ita ndum. Awa. Ba na ita fundi. Na ga isa bore. Bon, on nous mare. Hein? Ba. Sesa tan soto adundu magi abali gine dana ha fana fala mai tambe. Awa sasa fala ngan tambe. Allah. Wallahi no mana mu tagin baba mu sai ya karan tambe. Eh ma haka tun maje. Wannan bila ko no gite me di tinu ngure na na ba kake mo di bin na ba ai da mere so walde na na ba ibna kan da ya. Muna ne ko sai baba. Eh. Ko ni ya karan da ya karan kima. Asawoto kwindiran sa gina kwata ma don jimi. Mama ile ka moli. Mi ta isa. Nana ma kele na gina na ma kele a bi sai dire tuti ma wa na fan mu fan. Kono nga mangili de ba ke sabar na ma ma to la man tam fangili nana. Ani mani ma yi ma ba ina wala ta mere mu ta ku mu no ma na fi fi rasu. Ba wali amba me ma men fanna de ba fama. Ah baba na kan ina wali tu. Mba on fe. Awa ina wali ala kai salafi madi mama yeli kai ani madi mama yeli tan ma ko su na kan na ba ko nan ga ya ti mana ma ya ko sa kana ni ta ya haram. Man tanga yulembe awa wonte lan fa na re mo tambara ko bele be han ba ta mu dogo ma. Awa ene sina ga tin tila mo wonte awa wonge awa mbori kelen tan nyingi bar sege ha mu nyara ma fala re ne galu won fa na ye won dogo antina won poseri model bin na ba mo kona ma de dum mana ada fala re ma fala ala bara tan da yake ko nga won ya tara parce que ala fa mi tan da ki mi mu no mai bade kan mo bara waya bede kona mu no ma ala da ri mu min yana kala nganan nan fala me biya sa rin bila nga de bi. Awa halu mu mun ya ka. Ala ma mo ne la ga so ki na mi la mo won tan. Mi la mo won tan ka fa ni umma. Na da ga ya mu be na de na ta ma we na fe ko wali ah fe ah do men be ya to fi hono woni ni ta na yin go fa. Eyo be mama yeli kuma di mu se tan soto mu se ba ita ba fe na di duniya ma. Alo dina. Mama yeli he ina kan tan fini dume diya dume di mun tan na tan dume di tangi kuya ngana fe pele ya ma kana tan ni tambara in tan di fene duniya ma ibara me ilo i gundo no kun fen tamma hayi modeli kasabi ah mama yeli nondi nguna han fele bele bolo biasi wala hala kuma kono ka mu ne mu bela ka ne mu bela mu ne mu kun tan yi kame sen han tan fihi ma wala yi sa tan sen han fihi ma wala idere ni ne mama yeli madi yi kame tambara i tambara halaki duniya han da ba yi kame be fe modeli bi e din na ba yi be ite be guru me fe mu na ba yi kame be yi kame tambara findara akan siga sa to sara gine di medi be na gine ma fita na yele tuti ma mama yi tan dogo in ba ka da faranta be mama yi madi a a bare yi ta gere fe wallahi alfuma. Na fere ba kumuna ita na an tan soto wana le da kina ga ilu mana kine ala fan da kina ga in fan lu mana kine na gina fe fere ba kameta ban ga ya ba ngani ga fira ga ala ya sere fi mana be ya sere fi algiyam wana be heri tan dan mana ko algiyam heri nanan ku dan fe few anun no heri yosto algiyam wo fo mamuna faina kumba wo mbina ga ala makandi ala ga men heri summa ina ga yo mere i ga diya i ga sabari i ya tintanna ina ga tulma ti mere fe na yo ni ya na ala nan na gire intanna ma sai nana ma sai ni da nan ne. Waye mama yeli mati ntani soto ko me ka ni han so go nyire di ha mfanu masi ma ya fi kono mfa ibara mfan nasi wallahi hal fuma imudi me de ya ha khali ra fala ki bala hande se ha khali kumma ibara me ala e khadi re tan yi game mfam sebu na yira soto sebu na lo gine kono iwa sese da kan komma fa ye fa falambe iwa fefe na kan na ba fe ki fa da ba mai khame nan tambe ina kan yo falambe na aye ba mane be ibara me kono mi riyo de kere na khida kan ta i wadi i way na kan fala ki i ka wadi ma mi riyo de kere na khida kan tan na ma ibara me ima ka continuer ka i wadi nan tam alo ina kira ya na kan kom nye alo ya haranga kindi khele ki mfang ha mfang bara ha ko soto mun na kan kunu kon mbara ko mfang bara ti fan kambira ibara me ma sei na kan ya haranga na mbara ti kambira me. Awa mbara nye? Awa siga. Tare bu nye? Ala kay di balu. Madidi na kon ha mu di madi way katan fada kana ki lahi ala fu ala nun nafiqi da ma ta mu kai nafiqi mu kai wa moy ne te mo la hana na ala nan kini kita kun la Salamitario. Matigi.